Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Kana president wa kana Botswana kũkathĩĩa amũika ma Gen Z. Ngalĩkonĩ ya Facebook na Mũtongoi TV stroke FM ngalĩkonĩ sya YouTube. Na twĩambĩlĩlya vilingi, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla waĩ president wa kana wa Botswana, Ian Khama, nĩmakosoa atongoi ĩlembetanĩ ya Africa kwa kĩla maweta ta ũtongoi mũthũku. Kũu maikathĩa maũvĩndũku ala matongoew'e nĩ amũika ma kũveta atongoi athũku na kũete atongoi ethĩanu. Aa maneena kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Lukenya University, Mtito Andei, kauntinĩ ya Makueni, kavindanĩ ka ũmbano wa kelĩ wa ngwatanĩo ya kũete nthĩ sya Africa vamwe. Maimenda atongoi ma Africa kũeka kũkita amũika ala maendee kũkitĩa mawalyũku ma ũtongoi. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Nengane ngelekany'o ya nthĩ mũtũi ya Tanzania ĩla ĩnatwaisye ũsakũani syumwa ilĩ mbĩtu. Ian Khama nĩwaweta ũsakũani ũsu nũsĩtwe nĩ makosa maingĩ na ndũnaĩ na umĩlu. Vaiweta President Samia Suluhu, ũla ũnaĩthiwe kĩthitũ kyumwanĩ kĩndĩ na ũtheu wa kwĩtha atongosye nthĩ ĩsu ya Tanzania. Vala wakosoa President wa Cameroon, Paul Biya, ũla wamũweta anoyie kula kũtiala ũtongoinĩ wa nthĩ ĩsu na kwĩtha e mũkũũ. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election as if they are God's gift to their country. When you have a country with millions of people, for any leader to think they are the only ones who can be presidents is pathetic. And therefore, and my apology to those who may come from Tanzania, but I'm mentioning this because they are your neighbor, that the recent election and what transpired, the killings around that election, I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. Kavindanĩ kau, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakathĩa maandamano ma amũika ma Gen Z ala maendee ũkũsĩwa nthĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Africa. Aiweta nĩ wonany'o wa ũũmwe wa ngwatanĩo wa nthĩ sya Africa ũla ũendee kũkumbatĩlw'a nthĩnĩ isu kũleana na ũtongoi wĩ na maweku. The wave of Gen Z-led protests across Africa against bad governance, against corruption, impunity, lack of transparency, electoral fraud, and rising living costs is a powerful testament to a new generation rising. These peaceful demonstrations are not acts of recklessness. They are acts of hope and determination aimed at restoring the dignity of their generation and ours, just as their forefathers restored Africa's dignity through the struggle against colonialism and oppression. Kalonzo aiweta ũtongoi wa kĩthũi na ũtongoi mũthũku ndwĩ na ũthei na nĩw'o ũthothete maandamano aa vala wenda atongoi ma Africa kũeka kũkita amũika aa mekũkita ũtongoi mwĩthĩanu wĩ na ũw'o na wĩ na umĩlu. African leaders must stop treating protesters as criminals. In the case of Kenya, in the case of my own country, a senior counsel went out there, PLO, next to Kamiti Maximum Prison, to enter and defend young Kenyans who are charged under Prevention of Terrorism Act. We must recognize that there are people who are suffering and people who have lost their lives in Tanzania as a result of the elections. We must remember those people and reports of mass graves of people whose rights have been violated. Mũtongoi TV kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University Mtito wa Ndei kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tuma Makueni, ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathana kũendeea kũtwaĩĩsya ũteti mũvyũ kũmũvetanga President William Ruto kĩvĩlanĩ. Gachagua aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA kũya Kayole, Embakasi ya Katĩ, aweta kana President Ruto anangĩte ũthũkũmi wa nthĩ ya Kenya kwa ilungu ya myaka 3 na kũthokoany'a kyonthe kĩla kĩseo kyeekiwe nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na President mũtũtia Mwai Kibaki. Boni Mutisya nũkũtũelesya. Kwĩanana na Rigathi Gachagua nĩ kana nthĩ ya Kenya ndĩendee nesa kwĩthĩwa maũndũ kĩvathũkany'o mavĩngĩĩsĩkĩte kĩvo kĩsomo, maũndũ ma ũiiti na maũndũ ma kĩũtandĩthya. Na ũũ nĩ ũvathũkanu na ũneeni wa President William Ruto wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ ila itongoesye va nthĩ yonthe. Nchi yetu haitembei vizuri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia January, ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa January, watu ya secondary mjitayarishe kulipa. Mambo ya primary imeharibika. Mambo ya SHA haifanyi kazi. Biashara zimesimama. Na mimi nasikia Ruto akisema ati ako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo, si muongo? Gachagua nĩwaendee na ũmũkosoa President William Ruto aiweta ta wanangĩte ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya na kwananga mavuku onthe kana maũndũ maseo ala mekiwe nĩ mapresident mathũmũe wĩa, evo President Uhuru Kenyatta na President Mwai Kibaki. Now, William Ruto, AKA Githinji, kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years, kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu. Kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ongela kana nthĩ ya Kenya yanangwa nĩ president ũla wĩ kĩvĩlanĩ kwa ĩlungu ya myaka 3, na kyake ta ngalĩkonĩ ya ũlei na atongoi ala angĩ me ngalĩkonĩ yake nĩmakũendeea na ũmantha ũtongoi mwaĩlu wa ũkomboa nthĩ ĩno ya Kenya kana kũmyovosya. You know, so mimi nasema, mimi sina ubaya na mtu yeyote. Na sina chuki. Mimi, I have to do the right thing. Lazima Mungu anisaidie na viongozi wengine, we liberate this country by getting rid of William Ruto and getting a new president who knows what he's doing. O ta ũu ayongela kana ngalĩkonĩ ya ũlei nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe. Aikũlya ene nthĩ kũkwata mbau ũla ũkũnengwa mwanya kana ũkanengwa kũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe wa mwaka wa 2027. Harambee! Harambee! Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwakany'a atongoi ala maendee kũnyaĩĩkya maũneeni mathũku kũkonĩa nthĩ ya Kenya, yasya ta kũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina. Nĩwasya ateti maĩlĩte kumanwa na kũvaka ndaka na kwananga mawendi ma kũete maendeeo Kenya, nũndũ nĩmekwananga maendeeo ala kwa oyu mavikĩĩtwe. Nĩwakũlya Akenya onamo maiketĩkĩle kwĩsikwa nĩ mĩvango yake ya maendeeo ithingĩlĩĩla kana nthĩ ĩkwenda maendeeo no mũvaka yĩthĩwe na kĩeleelo. Mercy Augustus ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala eivikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK All Saints Pro Cathedral kũya Maralal, kauntinĩ ya Samburu, President William Ruto nĩwakũlya Akenya maekane na yĩsilya ĩtaĩlĩte kwa nthĩ ya Kenya na mayĩthĩwa na mũĩkĩĩo wa kana Kenya no ĩsenzye kĩ-maendeeo. Tusikubali urafiki na umaskini. Amesema tukatae umaskini. Ametuambia kuna watu walichoka na umaskini wakakataa. Na sisi pia kama Wakenya, tukatae umaskini, tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. And I want to tell you, the citizens of Samburu, as I tell the citizens of Kenya, we have a country like no other. We have a great country. We have a blessed nation. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. President Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ala waweta ta mate na mawoni ma kĩmaendeeo kwa nthĩ ya Kenya, aiweta kana nĩmo matũngĩte nthĩ ya Kenya na ĩtina. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. We can do many things. Ĩngĩ, President Ruto nĩwakũlya ndongoi sya makanisa imũkwate mbau, aiweta kana maendeeo no makwatĩkane kwa mĩtũkĩ ũtongoi wa silikalĩ wakwatana na ũla wa makanisa. We don't take it for granted when the church and the state work together. Nyinyi mnajua sehemu kubwa ya changamoto tulizo nazo, changamoto za ukosefu wa usalama, wizi wa mifugo, matatizo yale mengine yote yanakita mizizi kama watu hawamjui Mungu. Lakini watu wakimjua Mungu, mambo haya mengi ambayo ni changamoto kwa serikali yanapungua. And therefore, when we come to support the church, we are supporting the church because the church is supporting the government and the nation and the people. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Nĩ mũvea Mercy nũndũ wa livoti ĩsu. Mĩsolo na mĩvango kũkũna ngwatanĩo nzaũ sya kĩũteti mbee wa kula nene sya mwaka wa 2027 nĩyĩendee kwĩvanĩĩa o ũndũ matukũ maendee na kũsonga. Ũw'o nĩ kana ateti kuma ngalĩko syelĩ nĩmaendee kũthaanĩa ũtiĩwa wa Raila ta kũkwatwa mbau na kwosa kula ngomenĩ sya kĩũteti ila inatwĩe ikwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa mũtũtia Raila Odinga. Ũkamba ũtongoiw'e nĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nũthokie mũsyĩ kwa mũtũtia Raila kyumwanĩ kĩĩ na kũnengane pole syoo na kũthayũũkya ũnyanya kwa ĩvinda yĩasa wa mbaĩ ya Akamba na Nzaluo na ũtonyekanu wa kũtambany'a ĩngĩ vamwe ũtetinĩ wa ũsumbĩ wa 2027 me ĩtina wa Kalonzo. Ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM, mũtũtia Raila Odinga, kĩendee kũmbwany'a kalata ka ũtonyekanu wa ndũũ imbya sya kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ twelekele kula nene sya mwaka wa 2027. Kyumwanĩ kĩĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, yĩ kũya Mbondo kũnengana pole syoo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila. Maũneenany'a kĩkalonĩ kĩĩ kuma kwa andũ ma mũsyĩ na amwe ma ateti ma ODM nĩmanonanisye mwanya wa mbaĩ ĩĩ ya Nzaluo kũtũnga kw'oko na kũkwata mbau Kalonzo ũtetinĩ wa mwaka wa 2027, ĩtina wa kwĩthĩwa anaũngamĩte ĩtina wa Raila kwa myaka 15 maũnyuvaninĩ atatũ mavĩtu ma ũsumbĩ. The gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. This is why I've come clad today as a comrade. We were in the trenches. We said, "Resist." And I want my brother to know that when it comes to bad governance, we will continue to resist. And I'll be coming to you later on to have further discussions on how I, Raila Junior, can be able to carry out my roles as the Kamba leader bestowed by you. I've been in many meetings where people were discussing about who is going to be the candidate. And three times, three times, three times, three times, Kalonzo has said, "Nakuachia wewe ndugu yangu Raila." In 2013, in 2017, and in 2022, where he said, "I don't even need a position." If there's a principled man in Kenya like Raila Amolo Odinga, is Kalonzo Musyoka. So I want to see anybody in Kenya today who can say he loved Raila more than Kalonzo. I want to see. Personally, I'm not a politician. My husband was a superb politician, not me. So don't expect me to bring in any politics here. But from what I know, Honorable Kalonzo Musyoka has been a friend of Baba for many, many years. And that friendship cannot be wiped out. Cannot. When you see him coming here with his team, he's genuine. It is genuine. Because he's come to mourn his friend. Tũke nyũmbanĩ ya broad based, ODM yendee kwĩyambĩa na kũnengana mawendi mayo kũkũnya ũnyanya woo na President William Ruto mbee wa kura sya mwaka wa 2027. Mũtongoi ũkwatĩe ũnene kyamanĩ kya ODM, seneta wa kaũntĩ ya Siaya Oburu Odinga, nũwetie ODM yendee nĩwe mwanya wa mũnini wa president masavunĩ ma ũsumbĩ wa two term wa President William Ruto. Ũneeni ũla ũendee kũvũavũany'a mũnini wa oyu wa president Professor Kithure Kindiki, o ũndũ ũmwe na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, ala oyu vamwe na atĩĩi moo maendee na kũvũavũana. If we have to go for a lower position, it must not be lower than number two. So that will depend on how we work hard to strengthen our party. Wengine wale wanazoea hiyo nafasi, wanajaribu kusema, "Oh, tunataka hii, hiyo kiti ni yetu." Kiti ni yetu namna gani? Wameru, wacha tuseme hivi. Na Mount Kenya East yote tuseme hivi. Hii kiti ni ya Mount Kenya East. Hii kiti ni yetu. Na kama haitafanyika, tutajipanga. Tutajipanga. Na mimi nataka kurudia, tutajipanga. Wale wanatupatiana conditions sawa, watuambie kwanza, hii serikali waliunda namna gani? Hiyo vitisho, hiyo vitisho tumezoea. Na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, nayo ũteti wa ũlei nthĩnĩ wa United Opposition naw'o no ũendee kwĩvanga kũtũngĩanĩa vinya vamwe na kũlũmĩlĩĩlya mũsukumo wa one term ũithingithĩka. Sisi timu ya United Opposition, we are truly united and we continue to consult into every difficult situation, because after consultation, Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term. So William Ruto, much as you seem to celebrate the death of Raila Odinga, as you have rightly said that you are quite happy now that you have no other opponent, your opponent is not ourselves here. It is the people of Kenya, and they are in millions. And be prepared to face them as when the day comes. Nĩ kyathĩnĩ kya amemba ma Jubilee Murang'a kĩla kĩtongoew'e nĩ ũla waĩ president na ũthyũmũĩa wĩa mũtongoi wa kyama kya Jubilee Uhuru Kenyatta, vala mbee wa awanda kwa ĩvinda ya mbee ũteteie mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua na kũkany'a amemba ma Jubilee mevathũlane na ũteti wa kũumanga atongoi ma ũlei nthĩnĩ wa United Opposition. Wonany'o wa ndũũ yĩendee kũmbaũmbana nesa katĩkatĩ wa Gachagua na Uhuru nĩ masavu ala mekũendeea kũthingithya mũno ateti anene silikalĩnĩ ala methĩĩtwe mayunĩĩa ngũ ũthũ wa ũteti katĩkatĩ wa Gachagua na Uhuru, o na kũvikĩĩa kũthanĩa kyama kya Jubilee. Siasa za matusi. Ya? Mimi ni mtu mpenda kusema ukweli. Hata mimi nilikuwa na hizo siasa saa ingine kuongea vibaya. You know? Lakini nilikuja kugundua ya kwamba hiyo siasa haiwezi itupeleke pahali popote. Na niĩ kĩoni Secretary General nĩngũkwĩra. Ya, kũrĩ niĩ, ya, maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao, andũ nĩ ndiũĩ, na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma, araruma Gachagua na kũu, araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko ndiĩ. Ya? Ya? Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru. Nĩguo. O mũtongoria nĩ aheo gĩtĩo gĩake. Arie ũrĩa arenda, nawe ũrũgame nawe warie ciaku. Mũingĩ ndũgũtua. Na ndipo mliona nikienda nikasema, hata kama tumeshindana na wakina Raila na wengine, jameni, wacha tushikane. Kwa sababu tusiposhikana, tutaendelea na huu uhasama, na huu uhasama huwezi kutusaidia na huwezi kutusongesha mbele. Ya, niĩ ndikwenda, na ũrĩa niĩ ngaigua niĩ athiĩ na ũũ na maũndũ ma kũrumana, mũira rĩu o kahinda gaka anyitĩrĩire mũira aheane kũrĩ arĩa angĩ mathiĩ na mbere. Niĩ ũrĩa nguona agĩka mĩtugo ĩyo, niĩ ndikũ hesitate kuga nje, out nĩ nja. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nũkwĩthwa ũkĩthingĩlĩĩlwa maũvoo asu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twendete ũthyũmũonĩ, ĩndĩ no twose maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye, we wĩona Kalonzo aĩle kwĩka ata kwendeesya ũnyanya wa Wiper na ODM ngalĩkonĩ ya 23915? Ve mũndũ ũkwĩtwa Saimo kuma Kĩtĩse Mĩkaũnĩ easya Ruto ekwatya Kenya ndaĩ. Ũngĩ akasya kana Kalonzo athokye ODM nĩ kana akwate kula sya ODM Western Kenya. Aitwa Amos Mũnyao Kĩlũ kuma Kyamũnyae Thatanĩ. Kalonzo aũngame na ODM, kana aumanwe na ODM, nĩtũũmũnenga kĩvĩla. Aitwa Mũsyoki kuma ngalĩkonĩ sya Kajiado. Na ĩndĩ asu nĩ mosũngĩo kana katĩ wa amwe ma masũngĩo. Ĩndĩ ala andũ maendee na kũtũma nĩ ũkũlya waendee na kũtũma maũsũngĩo maku, nĩtwĩtha twĩmosa ĩtina wa vilingi wa maũvoo. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 11 twĩ Makindu Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 13 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembetari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 13 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokelya na vaa nĩ Mũtongoi TV, ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Reverend Mbiti wa AIC Kasina Mwingĩ nĩwathuthie ene nthĩ kavindanĩ kaa Mũsumbĩ William Ruto ũkwĩkwatĩw'a kũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba kyumwanĩ twathi meyumĩlye kwa wingĩ kũmũthokya ĩlembetanĩ yĩu. Easya Mũsumbĩ ethĩwa aetete maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ na ene nthĩ nĩmaĩlĩtwe nĩ kwĩvetangana na ũteti mũthũku. Ayasya kana Ũkamba nũkosete maendeeo na nĩmo Mũsumbĩ ũkĩte kwĩka Ũkamba. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena, Reverend Charles Mbiti wa kanisa ũũ wa AIC Kasina mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩwasya kana ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba nĩyĩtĩlĩtwe mũno ĩtina kĩ-maendeeo, kũno ayasya no maendeeo moka Mũsumbĩ ũkwĩthĩa aetete ĩlembetanĩ ĩĩ. Ithyĩ nĩtũmanyĩte kana Mũsumbĩ nĩũkĩte kũtembea ĩlembetanĩ ya Ũkamba na okĩte kwondũ wa kũete maendeeo. Kwoou twĩkũlya wananchi nĩ kana mevetange na siasa, nĩ kana tũthokye Mũsumbĩ na kũka kwake kũkethwa ũtethyo mũnene. Nĩtũkũlya andũ meyumĩlye kwa wingĩ. Ou wĩ o vo, Reverend Charles Mbiti nĩwongela na ũkũlya ene nthĩ mevetangane na siasa sya ũteti, na vandũ vake kũmũthokya Mũsumbĩ kwa wingĩ, ayongela na kwasya mo ta atavany'a nĩmeyũmbanĩtye kũmũthokya Mũsumbĩ ĩlembetanĩ ĩĩ. Nũndũ ĩlembeta yitũ nĩyĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo, na nĩtwĩsĩ ooka akasisya maũndũ ma malelũ na maũndũ ma kĩw'ũ, na kethĩwa nĩ ũtethyo mũnene kwa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Ũkamba witũ nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna me kĩvathũkany'o, ta mathĩna ma kĩw'ũ, malelũ, na maũndũ asu nĩmo mũsumbĩ ũtweteete, na nĩtwaĩlwe nĩ kũmathokya. Ĩtina wa ndambũka ĩĩ ya mũsumbĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nũthoketw'e kyathĩnĩ kya mũvothi kanisanĩ wa AIC Kasina, na vala ũkwĩkwatĩwa kũvika ĩtina wa ĩ ndambũka. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa AIC Kasina, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo na mwalimũ Ellen Musyoka nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a meĩvunganĩasya malikye amanyĩw'a moo mawalany'onĩ ma kũmatetheesya nĩ kana kũmavathana na itindo nthũku ila itonya kũmanangĩa ũnĩ woo. Mwalimũ Ellen ĩngĩ ethuthya asyai kwosa kĩanda kyoo kya kũea syana na ũito mũnene ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvunga yĩasa. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ellen Musyoka, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo, nĩwaelesya kana ve na vata wa asyai ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe kumĩlya syana syoo mawalany'onĩ me kĩvathũkany'o sya ũmatetheesya kwĩvathana na ituo mbathe na kũendeea na ũnoa ilĩko syoo. Yu tũvingie sukulu, syana mbingĩ syĩ mũsyĩ, na mbingĩ o na ila syĩ mataoni syĩ na wĩa wa kwĩka. Nithyĩ asyai twaĩlĩte ũmanya, nĩtwaĩlĩte kũi guide, kũmanya twĩmanenga wĩa mwaũ ũla maĩlĩte kwĩka kĩla mũthenya, wĩsa kwĩthĩa ve na program. Kana kwĩ na syĩndũ mbingĩ siendee o masukulunĩ, o kanisanĩ, wĩthĩe twa komiti syana maũndũnĩ maingĩ ma kĩkanisa na maũndũ ma kũ make sure nĩtwaseũvya, nĩtwa make sure kana syana sitũ syĩ busy katika holiday, ĩvindanĩ yĩĩ mathyũmũĩte mũsyĩ. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla ene syanda kĩvathũkany'o maendee na ũkũlya asyai kwosa kĩanda kyoo kya kũea na ũito na kwa kũlekelelya syana syewe syĩ vaasa na asyai moo kana asyaĩĩsya. Nĩtwĩsĩ nesa mũno mũno ta holiday ĩno ya December nĩkwĩthĩawa kũte mũno remedial classes, kwoou syana sitũ iyĩtha syĩ sukulu ĩvinda yĩasa katika myei ĩlĩ. Na kwĩna maũndũ maingĩ ala maapeniaa syana sitũ mũno mũno ta sya eĩtu, iithi iilika maũndũnĩ, kana syeka o maũndũ asaĩthĩa mĩtalatala ya sukulu nĩyatilĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masako. Tũisonga na mbee, ikundi yĩmwe ya wendi mũseo ũmũnthĩ nĩyavikĩa mĩsyĩ kĩvathũkany'o ya ũkwati mũnini kauntinĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga ũkya na kwaĩlya mĩkalĩle ya mĩsyĩ ĩsu. Yĩtongoew'e nĩ aũngamĩi mayo Catherine Mutia na Peter Mutua, nĩmanyaĩĩkya lĩu, ngũa na syĩndũ ingĩ sya kũtetheesya andũ akũũ, syana ndiwa, vamwe na mĩsyĩ ĩngĩ ĩla yĩsĩlĩte mawũmũ ma thayũ. Ayasya kana kwingĩva kwa mĩsyĩ ĩte na ũtethyo nĩkyo kĩtumĩte matambũũkya kw'oko na kũkwata mbau andũ asu kwĩkĩĩthya kana mĩsyĩ yoo nĩyatetheka. Onesmus Kyalo na maũvoo. Patieni high five, patia kila mtu. Ikundi ya kũtethya ya Compassionate Hearts vamwe na makundi angĩ ĩ vala ya Mũlĩla Foundation na Sony in Action nĩmatambũka kauntinĩ ya Kitui isionĩ kĩvathũkany'o kũya Kitui Rural na Kitui kya Katĩ, vala matambũka kanisanĩ wa ACK Ngilũnĩ kũnenga ũtethyo kwĩ amwaitũ ala matetonya na avinyĩĩe mũno kĩũkwati, vala matetheka na syĩndũ sya vata ta mbaa lĩu, ngũa, na makwata monenany'a ma kũmathuthya na kũmaũmĩĩsya ĩvindanĩ yĩla makwĩsĩla mawĩsĩlo ma mĩkalĩle. Ũmũnthĩ twĩ vano tũkĩte celebrate the elderly, ka iveti ila ngũũ ũtũinĩ witũ. Iveti twasyony'a wendo mwingĩ mũno, iveti twakũnasya maũndũ maingĩ mũno vyũ. Na nenda nĩ encourage the young people where they are. Tafadhali, twambĩĩe kwenda andũ, twambĩĩe kwony'a compassionate, twambĩĩe kũtetheesya vala tũtonya. Kũtethya ti mali, lakini ngoo nene ya kũtethya. Kwĩanana na madirector ma ikundi ya Compassionate, Catherine Mutia na Peter Mutua, nĩmaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũalyũla mĩkalĩle ya ala me na ũkwati mũnini, na nĩkyo kĩtumi moosie ĩtambya ya kũmalilikana kwĩ ũmũnthĩ. Pale tuko tu, the small you can do, hata kama ni smile, hata kama ni kudance vile mmedance, you can do a change, you can bring joy, you can touch somebody's life. Na tukaanza hivyo, na tukasema tuendelee. Na tunashukuru leo because Compassionate Heart tulikutana na one of the founders ya Sony, na akasema tuendelee kutenda wema. Amekwatya ta makundi angĩ ĩ vala ya Mũlĩla Foundation, vala mathyũũka kũndũ kĩvathũkany'o ta sukulunĩ wa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya ta ma kĩlĩko vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ila ite na asyai wa Mama Upendo ũla wĩ wa Majengo mũsyĩnĩ wa Kitui, vala manengane ũtethyo wa lĩu na ngũa na kũthangaasya amanyĩw'a asu kwĩyũmĩĩsya na kwĩyĩtĩkĩla na kũalyũla mĩkalĩle yoo kavindanĩ kaa me ũsũvĩonĩ wa mĩsyĩ ĩsu. Makundi aa meiweta kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũkita ũkya na kũnenge ene nthĩ ala avinyĩĩe wĩkwatyo kwa kwĩka ũndũ ũmwe mathayũnĩ moo kwĩsĩla nzĩa ya kũmanenga. Kama huwezi lisha watu wote, lisha angalau mtu mmoja. Na sisi tuko hapo tukishikana na Sony, tuangalie ni jinsi gani, besides chakula, hawa mama wanahitaji nini ingine? Hawa wanarika ni nini ingine wanahitaji? Tukishawapea chakula, bado kuna mahitaji ya afya, na siku hizi hakuna afya njema kama afya ya akili, si ndio? Tunaelewa kwamba mental health is quite a challenge where we are. Tunaelewa pia youth empowerment ni kitu ambao wanarika wanashikilia kwa nguvu sana. Na pia hawa mama wanahitaji, wapatapo chakula, wanauliza, "Na pesa ya kununua hiyo chakula tutatoa wapi?" Tũkaumya mbesa isu sya kũthooa lĩu va, tunya mũũndanĩ kana tunya biasharanĩ. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ũmũnthĩ ta kĩkundi kya Compassionate Hearts na Sony Group. Ndiyo maana tuko hapa, kwa kuwa hili ni jambo ambalo tunataka kuingiza katika community na katika kijiji. Ndilivoti Mlingwa Mũvwa, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Twĩlika Mũtongoi mathaũnĩ, kĩlavu kya Shabana nĩkyavikya mũthya mũkululya wa kũema ũkwata ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ atano ma ligi nene ya mũvĩla wa mavaa nthĩ ya Kenya, KPL. Ĩtina wa ũtandĩka kĩlavu kya Ulinzi Stars mbao 1 kwa vathei nthĩnĩ wa mathaũ angĩ nthĩnĩ wa ligi ĩsu, nĩ kana kĩlavu kya APS Bomet nĩkyavingana mbao 1 kwa 1, Kakamega Homeboyz yaemanwa draw ya mbao 1 kwa na kĩlavu kya Murang'a Seal, nakyo kĩlavu kya Bandari FC kyavingana mbao 1 kwa 1 na kĩlavu kya KCB FC. Cha msingi ni kuwahimiza wale vijana ambao wako hapa, kwa sababu wana talanta, waweze ku bring out the best out of them so that wanaweza kuirudisha hadhi ya timu mahali ambapo inafaa kuwa. Game ya Bidco Gor Mahia mpaka sasa kuna improvement kubwa sana ambayo tuna expect pia tutaiona katika game ya leo. So tunaenda kutafuta points tatu ambazo zitakuwa muhimu sana, ambazo zitaweza kuendeleza mfumo ambao tumeanzisha sasa hivi. Hatutaongelea Shabana, tutataka kujiangalia sisi kwanza. Sisi tutajiangalia sisi, tukipata basi tunashukuru Mola. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni fight nzuri. Then I think the players wamefuata instructions vile waliambiwa. Na naweza sema pia nashukuru the technical bench, ukiangalia wamework sana the entire week. And naweza sema I appreciate each and every effort yenye imefanywa na kila mtu ambaye amefanya siku ya leo tukapata point tatu. Ukiangalia most of the time wame make decision zao, na hizo decision zao ndo zimefanya tukapata nini, ushindi leo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ na mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:40, wenda saa 4:20. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Tũtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.